Дидед чӀал чирун, бубайрилай амай адетар, ирс, няметар хуьн чаз тежриба хьанва. Ине Вини Испикрин библиотекадин заведующийди ва Асалд хуьруьн художественный кӀвалин руководительди семена лезгийрин нямет ийизва. Къуьл хъсандиз чуьхвена, 21 юкъуз ленгердал эцигна чими чкада пуд сеферда яд гуз йикъа икӀ экъечӀарда. ЭкъечӀай къуьл сад-садавай къакъудда. Хъсандиз регъведа, ам пара четин кӀвалах я. Регъвейдалай кьулухъди сад-садаз барабар яз къайи яд яда. Хъсандиз чинадай куьзда. Куьзай са гатул циз 6-7 кила гъуьр вегьеда. Акъваз тийиз хъсандиз хкуьрда. Хъсан михьи семена хьун паталди пичинал эцигайдалай кьулухъди са сятни зура акъваз тийиз хкуьрда. Хкуьрунни залан цурцу кепкирдал авуна кӀанда. Пара тӀямлу, иер, лап бедендиз хийир авай семена гьазур я. Куьнени ая, чан вахар, стхаяр, чи бубайрилай, дидейрилай атанвай адетар, няметар квадармир, чан сагърай.